Nyob li ntu no kuj rov qab los mus tham txuas ntxiv nyob li Ntxoov Yam Toog rau peb mloog ua ke dua thiab. Es tsam nyob li ntu no ho tham thiab piav tau zoo li cas xwb los peb mloog tsim kev lom zem thiab mloog laug lub sij hawm ua ke xwb na. Es cia peb soj qab los koom mloog seb nyob li Ntxoov Yam Toog lub neej nyob li ntu no ho yuav xaus mus zoo li cas na tsoom mloog sawv daws. Nyob li tom qab thaum huab tais Tswv Xab Pov tau kom Vwj Paj Yias xa ib tsab ntawv qhib tsov rog mus rau puag tom vaj loog huab tais Suav. Thaum tsab ntawv no mus txog rau puag tom vaj loog huab tais Suav, mas ua rau tus txiv huab tais Suav mas npau taws kawg nkaus li. Tus txiv huab tais Suav thiaj li hais kiag rau tus thawj tub rog Swv Txhaij Lam hais tias, cov niag ntsej muag Hmoob no, lawv xav hais tias peb cov Suav no yog leej twg, lawv xav ua si nrog peb thaum twg los tau no. Yog li ntawd tam sim no koj cia li coj kom tau peb txhiab tus tub rog, cia li mus muab cov niag ntsej muag Hmoob no tua kom tuag kom tu noob kom tag, tsis txhob pub seem ib tug kiag li. Txawm hais tias yog poj niam me nyuam tus noob qes luaj tau daj xwb los zuaj zus tua, tsis txhob pub dim ib txoj sia kiag li. Thaum no ces Swv Txhaij Lam thiaj li tau coj kiag peb txhiab tus tub rog thiab nrog ib tug thawj hauv rog lub npe hu ua Tsaub Taj. Swv Txhaij Lam thiab Tsaub Taj nkawd thiaj li coj kiag peb txhiab tus tub rog no tuaj mus rau puag Hmoob teb Hmoob chaw lawm ntag. Tiam sis mas huab tais Suav yeej tau hais rau Swv Txhaij Lam thiab Tsaub Taj nkawd ob tug thawj tub rog no hais tias, tam sim no mas cov Hmoob tau qhib kev tsov kev rog rau peb, mas yog lub ib hlis hnub tim 16 no lawm. Tiam sis mas tam sim no tsis tas yuav tos kom txog hnub uas cov Hmoob no teem tseg kiag li, nej cia li nqis nram nroos ua ntej, cia li mus tua cov Hmoob no ua ntej li ob hnub kiag ntag. Thaum ntawd ces Swv Txhaij Lam thiab Tsaub Taj nkawd thiaj li coj kiag peb txhiab tus tub rog thiab nqis nroos tuaj rau Hmoob teb Hmoob chaw. Ces thaum lub sij hawm no mas Tswv Xab Pov thiab Vwj Paj Yias lawv tseem xav hais tias yuav tsum tos kom txog hnub uas lawv teem tseg rau Suav liab mas mam li qhib tsov rog mam li sib ntaus sib tua no. Tiam sis mas thaum no ces Swv Txhaij Lam thiab Tsaub Taj nkawd ho twb coj tub rog tuaj mus txog rau Hmoob teb Hmoob chaw ua ntej lawm. Thaum lub sij hawm uas Swv Txhaij Lam lawv tuaj mus txog ntua rau Hmoob teb Hmoob chaw, ces Swv Txhaij Lam thiaj li tau muab kiag ib txhiab tus tub rog nrog Swv Txhaij Lam ntaus sab qaum teb tuaj. Swv Txhaij Lam thiaj li muab kiag ob txhiab tus tub rog uas yog nrab coob rau Tsaub Taj, kom tus thawj tub rog Suav Tsaub Taj no cia li coj ob txhiab tus tub rog nqis tuaj rau sab qab teb. Mas yog li ntawd Swv Txhaij Lam thiab Tsaub Taj lawv yuav muab peb cov Hmoob puav coj los mus tua rau puag tom plawv zos, kom peb cov Hmoob mas tuag pawg lug npaum nkaus li tsiaj txhu tuag aws, thiab zaum no mas Suav yeej tsis pub peb Hmoob dim ib tug kiag yog li ntag. Yog li ntawd thaum pab Suav no tuaj txog rau Hmoob teb Hmoob chaw, ces Swv Txhaij Lam thiaj li ua txuj coj ib txhiab tus tub rog tuaj ntaus yav qaum teb ntawm Hmoob teb Hmoob chaw ua ntej. Ho Tsaub Taj twb coj kiag ob txhiab tus tub rog tuaj mus ntaus rau yav qab teb lawm. Ces ua li cas nyob nyob muaj ib hmo, nyob rau puag pem tus tswv zos Txwv Nais Yib thiab Loov Kuab Yiv lawv lub zos, ua li cas twb ib tag hmo ho twb lig lig lawm. Thaum no mas niam txiv pej xeem sawv daws lawv yeej tsis tau nco txog hais tias cov Suav liab no yuav tuaj ua ntej li. Ua li cas hmo ntawd thaum ib tag hmo mas tsuas hnov neeg mas qw nroo ntws ho. Ua li cas tsuas hnov suab ntaj mas sib tua nrov nrib nrib nreeb nreeb. Tus tswv zos Txwv Nais Yib thiab Loov Kuab Yiv nkawd mam li hnov thiab sawv kiag tua ntaj los mus. Tawm plaws txog ntua sab nraum zoov xwb ua li cas saib kiag lawv lub zos, txawm siv pom ib pab tub rog Suav liab mas coob tsis coob, thiab cov tub rog Suav liab no mas tuaj puv nkaus zej zog, thiab twb muab lawv lub zos mas hlawv puag nram qab zog tuaj mas kub hnyiab liab ploog tuaj mus. Cov Suav liab no tau muab cov Hmoob nyob rau hauv lub zos no tua tuag pawg lug xwb ntag. Tej poj niam me nyuam uas yeej tsis paub dab tsi los cov Suav liab no mas yeej tsis tseg ib tug kiag li ntag. Ces thaum no cov tub rog Hmoob lawv thiaj li rho loo ntaj rho loo riam los mus nrog cov Suav liab no sib ntaus sib tua mas heev kawg nkaus. Tsuas pom mas suab ntaj suab riam mas nrov nroog diag nyob rau hauv lub zos no sib ntaus sib tua ib hmo kaj ntug plaws, mas ua rau Hmoob mas tuag coob kawg nkaus thiab ua rau Suav liab los yeej tuag coob kawg kiag li ntag. Thaum no ces Txwv Nais Yib thiab Loov Kuab Yiv nkawd thiaj li saib zoj ua li cas nkawd cov tub rog ces tuag coob heev lawm, tshuav tsawg kawg nkaus li. Ces Txwv Nais Yib thiab Loov Kuab Yiv nkawd thiaj li xav zoj tias, Ub, tsis tau los, yog tias peb tsum tawm tsam nrog cov Suav liab no ntev mus ces peb kawg tuag tag xwb li. Mas yog li ntawd tam sim no ces kav tsij khiav hua txoj sia kom dim ntawm lub teb lub chaw no mus ua ntej, thiab mus cuag kom tau huab tais Tswv Xab Pov, thiab mus sau kom tau peb cov tub rog Hmoob los mus thooj siab koom ntsws, mas peb mam li tua cov Suav liab no mas peb thiaj li yuav muaj yeej. Ho yog tias peb cia li yuav tiv li no, tawm tsam nrog cov Suav liab no mus ntxiv xwb lawv coob heev li, peb yeej yuav tsum tuag xwb xwb li. Thaum ntawd ces Txwv Nam Yib thiab Loos Kuab Yim nkawd thiaj li tshuab loo ib lub raj kub twg ua nws nrov doog diaj tag nrho. Thaum ntawd ces Txwv Nam Yib thiab Loos Kuab Yim nkawd thiaj li qw kiag rau cov thawj tub rog Hmoob hais tias, tam sim no mas cov Suav liab no coob heev li, peb tawm tsam mus ntxiv los peb yeej yuav tsis yeej, peb ces tsuas suav hnub suav tsawg zuj zus lawm xwb. Mas yog li ntawd tam sim no peb cia li khiav ntawm lub zos no mus, tam sim no tsuas yog peb dim txoj sia xwb. Peb mam li mus cuag huab tais Tswv Xab Pov, peb mam li thooj siab koom ntsws tua cov Suav liab no mas peb thiaj li yuav muaj yeej. Thaum ntawd ces Txwv Nam Yib thiab Loos Kuab Yim lawv cov tub rog thiaj li teb thim kiag, txawm xuas kiag kev khiav nce rau puag saum tej roob zeb roob tsua lawm. Ces thaum lub sij hawm Txwv Nam Yib thiab Loos Kuab Yim lawv txhij kiag lawv cov tub rog Hmoob thim kiag rov qab thiab khiav kiag tag nrho lawm, thaum no ces tus thawj tub rog Suav Swv Txhais Lam thiaj li nthe nqho nws cov tub rog hais tias, tsuag tsuag tam sim no ntag, cia li muab cov niag Hmoob no raws tua kom tuag kom tag, tsis txhob pub dim ib tug kiag li. Tam sim no mas lawv tshuav tsawg, lawv tseem tab tom yuav khiav lawm ntag. Swv Txhais Lam cov tub rog Suav thiaj li ya loo coob tsis coob, khiav tej kab sab tuaj mus raws tua peb cov Hmoob rau puag saum tej roob. Tiam sis mas Loos Kuab Yim thiab Txwv Nam Yib nkawd mas yog ob tug tub rog los yog ob tug tswv zos Hmoob uas ntse heev li. Nkawd yeej paub hais tias tom ntej no mas yuav tsum muaj tsov muaj rog xwb xwb li. Ces nkawd twb tuaj mus cuab tau ib co txaj zeb ntau ntau rau puag saum tej nta roob nta tsua lawm. Ces thaum cov tub rog Hmoob khiav los mus txog puag saum roob, ntsia rov qab rau puag hauv no ua li cas Suav liab mas tuaj coob li coob puv nkaus hav xwb. Yog li ntawd Txwv Nam Yib thiab Loos Kuab Yim lawv cov tub rog Hmoob lawv thiaj li muab kiag cov hlua puag saum roob saud txiav ua nws cov txaj zeb puag saud mas tua nrov npij npij nploog nploog ntog cuag li pob tsuas nphau los mus, mas ntaus Suav liab mas tuag coob kawg kiag li. Thaum lub sij hawm no ces Txwv Nam Yib thiab Loos Kuab Yim lawv saib zoj ces zoo sij hawm lawm ntag, thiab cov Suav liab yuav tsis tau luag raws lawv lawm, ces lawv thiaj li rau siab ntso thiab tawm kiag sab teb chaws no, khiav los mus rau puag nram zos hauv Kuam Txhaij puag nram no lawm. Ces thaum lub sij hawm Txwv Nam Yib thiab Loos Kuab Yim lawv khiav kiag los mus, cov Suav liab no mas lawv tuaj mus txeeb tau ntau lub zos Hmoob thiab tua Hmoob tuag ntau lub zos heev lawm. Ces ua li cas thaum huab tais Tswv Xab Pov coj nws cov tub rog tuaj mus ib hnub kev xwb, ua li cas huab tais Tswv Xab Pov txawm siv pom ib co tub rog Hmoob mas coob kawg nkaus li, khiav mas coob li coob ho ua tej kab sab nqis puag pem roob tuaj. Huab tais Tswv Xab Pov thiaj li nthe nqho nws cov tub rog hais tias, cia li nres tam sim no, yog muaj teeb meem dab tsi lawm? Ua li cas yuav muaj cov tub rog coob tas npaum li tuaj puag tim tuaj thiab? Huab tais Tswv Xab Pov lawv tos zoj tib pliag tuaj txog ua li cas ho yog Txwv Nam Yib thiab Loos Kuab Yim lawv, uas yog cov tub rog uas nyob rau zaj qaum teb puag pem lub zos Qaub Kus. Thaum no ces huab tais Tswv Xab Pov thiaj li hais kiag rau ob tug tswv zos Hmoob no hais tias, yog ua li cas nej yuav mus khiav tuaj mus ceev tag npaum li no? Thaum no ces Txwv Nam Yib thiab Loos Kuab Yim nkawd thiaj li qhia rau huab tais Tswv Xab Pov hais tias, huab tais Tswv Xab Pov los, tam sim no mas Suav liab tuaj coob heev li, lawv tuaj tuaj ntaus peb teb peb chaw tawg tag, ua rau peb tej zej tej zog mas kub hnyiab tag, thiab cov Suav liab no mas lim hiam kawg nkaus li. Zaum no mas lawv tua peb tej poj niam me nyuam tuag tag, yeej tsis seem ib tug kiag li ntag. Thaum huab tais Tswv Xab Pov hnov kiag li no mas huab tais Tswv Xab Pov mas chim kawg nkaus. Huab tais Tswv Xab Pov thiaj li tsa loo nws rab ntaj rau saum ntuj tshuab kiag nws lub raj, txawm nthe kiag nws cov tub rog hais tias, kuv cov tub rog sawv daws, peb cia li mus tua Suav liab tua Suav rog tam sim no, tsis txhob pub cov Suav no tuaj txeeb tau peb li ia teb chaws, tuaj txeem nyob rau peb teb peb chaw kiag li. Thaum ntawd mas cov tub rog Hmoob mas qw tsheej tsaug qw tsheej tsaug. Thaum no ces huab tais Tswv Xab Pov lawv thiaj li tig loo taug kev rov qab tuaj mus rau puag pem yav qaum teb. Ces ua li cas thaum huab tais Tswv Xab Pov nrog rau ob tug tswv zos Hmoob, lawv cov tub rog muaj ntau txhiab leej, lawv txawm tuaj mus txog ntua ib lub sab roob ib sab tsua uas muaj toj roob hauv pes mas siab kawg nkaus li. Ua li cas thaum no ces pom Swv Txhaij Lam lawv cov tub rog Suav mas tuaj coob tsis coob puv nkaus roob puv nkaus hav, caij nees mas coob tsis coob ncho pa lug ib tog tuaj. Thaum no huab tais Tswv Xab Pov thiaj li hais kiag rau cov tub rog Hmoob sawv daws hais tias, hnub no yuav tsum muab peb tej roj ntsha coj los pua teb chaws, peb yuav tsum muab kom tau txoj kev ncaj ncees ntawm peb neeg Hmoob rov qab los xwb xwb li, tsis yoom pub cov niag Suav no tuaj tsuj tau peb daim av kiag li. Thaum ntawd ces cov tub rog Hmoob sawv daws thiaj li rho loo ntaj nroo ntws los mus, thiab npaj yuav tua Suav rog lawm xwb ntag. Tib pliag zoj thaum Swv Txhais Lam lawv cov tub rog tuaj txog ntua, ces huab tais Tswv Xab Pov nrog rau Txwv Nam Yib thiab Loos Kuab Yim lawv peb tug thawj, lawv thiaj li rho loo lawv cov ntaj thiab qw nrov nrov. Ces cov tub rog Hmoob thiab cov tub rog Suav mas tsuas pom mas dhia mas pa av mas ncho loj los mus sib ntaus mas tsuas pom xuas ntaj sib txiav mas nrov nrib nrib nreeb nreeb ho, tsuas pom tej teb tej tug mas taub hau tu nrho ya loo rau puag tom tej lawm, tsuas pom sib ntaus mas pa av mas ncho lug xwb. Huab tais Tswv Xab Pov nrog rau Swv Txhais Lam lawv tau sib ntaus sib tua tau ib hnub tsaus ntuj ntais, mas ua rau lawv cov tub rog mas yeej yog hais tias tuag coob kawg nkaus li ntag. Huab tais Suav cov tub rog los yeej tuag pawg lug, hos Tswv Xab Pov lawv cov tub rog los yeej tuag pawg lug thiab xwb ntag. Ntshav mas tsis paub hais meem nias ho tsw nyoos ntxiag xwb. Thaum no Tswv Xab Pov thiaj li hais kiag rau Swv Txhais Lam hais tias, nej cov Suav liab ntawm ko, nej yog ib haiv neeg uas lim hiam thiab txias ntshav kawg nkaus li. Yog li ntawd hnub no peb cov Hmoob yuav tsum rov qab muab kom tau peb txoj kev ncaj ncees rov qab los xwb xwb li. Thiab hnub no kuv yuav tsum txiav kom tau koj tus ntawm koj lub caj dab coj los mus teev tiam peb Hmoob poj koob yawm txwv xwb xwb mas thiaj li yuav tag. Thaum ntawd Swv Txhais Lam thiaj li rho loo Swv Txhais Lam rab ntaj, muab tsa loo rau puag saum ntuj thiab txawm luag ib suab nrov nrov, muab taw kiag tuaj rau huab tais Tswv Xab Pov hais tias, koj tus nyuag ntsej muag Hmoob laus ntawm koj xwb, koj txhob xav hais tias kuv tus thawj tub rog Swv Txhais Lam no yuav mus ntshai. Koj puas paub hais tias Ntxoov Yaj Toog yog nej ib tug Hmoob uas yog ib tug thawj hauv rog muaj lub laj lim tswv yim zoo thiab tshaj lij. Thaum kawg twb raug kuv tus Swv Txhais Lam no coj mus txiav caj dab tua pov tseg lawm xwb. Mas yog li ntawd koj tus nyuag ntsej muag Hmoob laus ntawm koj xwb, yeej tsis txaus kuv tus thawj hauv rog no rab ntaj txiav kiag li. Yog tias thaum twg kuv txiav tau koj tus ntawm koj lub caj dab lawm, ces nej cov tub rog Hmoob no yuav tsum mus txhos caug thiab nyo hau thov kuv lawm xwb. Thaum ntawd mas Tswv Xab Pov mas npau taws chim ceev heev li. Tswv Xab Pov thiaj li rho loo Tswv Xab Pov rab ntaj thiab hais kiag rau Swv Txhais Lam hais tias, txawm li cas los hnub no kuv yuav tsum pauj kom tau kuv ua zaub ntsuab rau kuv tus tub uas yog Ntxoov Yaj Toog xwb. Kuv yeej tsis pub kuv tus me tub Ntxoov Yaj Toog tuag dawb tuag do kiag li. Thaum no Swv Txhais Lam thiaj li luag ib suab nrov nrov. Swv Txhais Lam thiaj li hais kiag rau Tswv Xab Pov hais tias, kuv xav hais tias koj tus nyuag ntsej muag laus ntawm koj yog leej twg? Qhov tiag lawm, koj ces txawm yog Ntxoov Yaj Toog txiv ntag los sav. Zoo kawg nkaus li, hnub no kuv mam li muab koj xa lawv koj tus tub qab mus nyob rau puag hauv dab teb. Thaum ntawd mas cov tub rog mas sib ntaus sib tua ntaj riam mas nrov nroo ntws ho qw mas ua nws hav mas nrov qeeg nkaus xwb. Tswv Xab Pov thiaj li caij loo Tswv Xab Pov tus nees ya laj tom no tuaj ua nws pa av mas ncho loj. Swv Txhais Lam thiaj li teb nplawg Swv Txhais Lam tus txiv nees dawb quaj ya laj heev lawm puag tod tuaj av mas ncho pa lug thiab xwb ntag. Swv Txhais Lam thiab Tswv Xab Pov nkawd xuas ntaj sib txiav sib tua, caij nees los mus sib nplawm ob peb teb txim mas ya liab ploog ho tsuas hnov suab ntaj mas nrov nrib nrib nreeb nreeb xwb. Tswv Xab Pov thiab Swv Txhais Lam nkawd tau sib ntaus los mus ntev loo ntshe muaj kiag li ntawm ib xuab moos ntag. Yeej tsis muaj tus swb yeej tsis muaj tus yeej li. Huab tais Tswv Xab Pov los yeej tua tsis raug tus thawj tub rog Swv Txhais Lam li ntag. Tus thawj tub rog Swv Txhais Lam los yeej tua tsis raug huab tais Tswv Xab Pov li ntag. Huab tais Tswv Xab Pov thiaj li rov qab nplawm loo tus nees ya loo tom no tuaj, tus nees mas quaj heev lawm. Tus thawj tub rog Suav Swv Txhais Lam ya lag nplawm tus nees tod tuaj xuas ntaj txiav ob peb teb nrov nrib nreeb txim mas ya liab ploog. Tus thawj tub rog Suav dhau plaws rau tom no, huab tais Tswv Xab Pov dhau plaws rau pem. Huab tais Tswv Xab Pov thiaj li laim nws rab ntaj siav tib teb los mus txiav teg tus thawj tub rog Suav ntawd ib sab tav dhau plaws ua li cas txim mas ya liab ploog xwb. Tus thawj tub rog Suav ntawd mas yeej tsis ua li cas li ntag, xa huab tais Tswv Xab Pov rab ntaj hniav mas lem tag li. Huab tais Tswv Xab Pov thiaj li xav zoj hais tias, ua li cas tus thawj tub rog Suav no yuav mus tawv luaj li, nws lub cev mas tawv cuag li tooj thiab hlau xwb. Tiam sis mas tiag tiag lawm ces Swv Txhais Lam nws muaj ib ce khaub ncaws hlau uas tawv heev li, yeej tsis muaj ib rab ntaj twg yuav txiav tau ce khaub ncaws hlau ntawd to li ntag. Tus thawj tub rog Suav Swv Txhais Lam thiaj li hais kiag rau Tswv Xab Pov hais tias, koj puas pom hais tias peb cov Suav no, peb lub cev mas tawv cuag li tooj thiab hlau xwb. Nej cov Hmoob ntawm koj nej cov ntaj xwb yeej txiav tsis tau peb cov Suav no kom tuag kiag li. Huab tais Tswv Xab Pov rov qab nplawm loo nws tus nees tag ya laj heev lawm tom no los mus. Thaum ntawd tus thawj tub rog Suav Swv Txhais Lam thiaj li nplawm loo nws tus nees ya loo pem no ua av mas ncho luj los mus. Thaum los mus txog ntua li ntawm plaub tsib dag, tus thawj tub rog Suav Swv Txhais Lam thiaj li teb plhaw ya loo rau puag saud tsa loo rab ntaj txiav tib teg saud los mus. Huab tais Tswv Xab Pov thiaj li tsa loo nws rab ntaj los mus thaiv tib teg nrov nreeb xa ua nws huab tais Tswv Xab Pov pov rhees ya loo saum nws nraub qaum nrov toog hauv av. Tus thawj tub rog Suav Swv Txhais Lam thiaj li kiv loo nws rab ntaj los nplawm tib teg huab tais Tswv Xab Pov rab ntaj ya loo nws phuaj tog tiaj txhos nkaus rau tod. Tus thawj tub rog Suav Swv Txhais Lam tsa loo nws rab ntaj los mus twb nkaus huab tais Tswv Xab Pov caj dab, muab loo nws sab ko taw tsuj tib teg huab tais Tswv Xab Pov lub hauv siab uas nws huab tais Tswv Xab Pov qhov muag daj vog ntuav kiag ib khaws ntshav. Thaum no ces tus thawj tub rog Swv Txhais Lam thiaj li tsa loo nws rab ntaj rau saum ntuj thiab qw nrov nrov rau cov tub rog Hmoob sawv daws hais tias, nej cov niag ntsej muag Hmoob no nej yuav heev npaum li cas? Yog hais tias nej tus thawj hauv rog loj no lub caj dab tu lawm, ces nej yuav tsum yeem swb xwb xwb li. Swv Txhais Lam txev nws rab ntaj saud los mus. Thaum ntawd tus thawj tswj zos Txwv Nam Yib ya loo tod los mus, yuav los mus thaiv Swv Txhais Lam rab ntaj, tiam sis ua li cas tam sim ntawd txawm sis muaj ib tug tub rog Suav ya loo pem los nkaug tib teg ua nws tshab plaws Txwv Nam Yib hauv siab ua nws Txwv Nam Yib txhos cog ntua rau ntawd ntuav kiag ib khaws ntshav. Txwv Nam Yib thiaj li sawv tsees muab nws rab ntaj nkaug tib teg tus tub rog Suav ntawd ua nws tshab plaws. Tus tub rog Suav ntawd ntuav kiag ib khaws ntshav. Txwv Nam Yib thiab tus tub rog Suav ntawd cia li vau nrov toog xyab hlua rau ntawd ua nws ntshav mas meem niag. Thaum ntawd Loos Kuab Yim ya loo pem tuaj ua li cas txawm sis muaj ob tug tub rog Suav ya loo nram no los mus, ib tug nplawm tib teg Loos Kuab Yim rab ntaj plam pluav ya loo rau puag nram tiaj, ib tug xuas rab ntaj txiav tib teg Loos Kuab Yim hauv siab ua nws plab hnyuv mas tu tag tawm liag vog ntshav mas si lawm. Cia li ua rau Loos Kuab Yim txhos cog ntua rau ntawd. Loos Kuab Yim tig loo rov qab los ob tug tub rog Suav ya loo tod tuaj, Loos Kuab Yim thiaj li muab loo nws sab tes los mus tib teg txhom kiag tau ib tug rab ntaj. Loos Kuab Yim thiaj li nkaug tib teg tshab plaws Loos Kuab Yim lub hauv siab ua nws rab ntaj mas tawm plaws rau puag tom nraub qaum mas ntev tsis ntev. Loos Kuab Yim cia li kiv loo tod los mus hlais tib teg ua nws rab ntaj ntawd suam ob tug tub rog Suav ntawd ua nws plab hnyuv hauv siab mas to tag ntshav liab vog, ob tug tub rog Suav ntawd cia li qaij qaij vau nrov toog tam sim ntawd. Thaum no Loos Kuab Yim txhos cog ntua mas tib rab maum ntaj ntsia mas ntev tsis ntev. Thaum no ces Loos Kuab Yim mam li tig kiag los mus saib ces ua li cas cov tub rog Hmoob ces tshuav tsawg zuj zus, thiab cov tub rog Suav mas twb mus deb zuj zus rau puag tim roob lawm. Thaum ntawd Swv Txhais Lam rab ntaj ya loo rov los mus txog ntua ntawm huab tais Tswv Xab Pov caj dab ua li cas txawm sis pom ya loo ib tug xub hneev nti nrov fwj pob tim nruab ntug tuaj, xa tib teg tus thawj tub rog Suav Swv Txhais Lam sab tes ntawd nws rab ntaj plam plhuav ya loo nrov fwj rau puag tod tib teg ntsia nkaus ob tug tub rog Suav nws tshab plaws. Ob tug tub rog Suav tod vau nrov voog. Ua li cas tam sim ntawd txawm sis rov qab pom loo ib tug xub hneev nti ya loo tuaj xa tib teg Swv Txhais Lam hauv siab ua nws txim mas ya liab ploog. Swv Txhais Lam lub tsho hlau ntawd ua nws plam plhuav poob nrov tauj hauv av. Ua li cas tam sim ntawd txawm sis rov qab ya loo ib tug xub hneev nti tuaj xa tib teg Swv Txhais Lam hauv siab ua nws tus xub hneev ntawd kawg nkaus. Swv Txhais Lam qaij qaij vau nrov toog sab tod sawv tsees los saib kiag ntawm hauv siab no ua li cas muaj tib tug xub hneev nti ntsia rawv rau ntawd mas mob ntsim qhi xwb ntag. Mas peb Hmoob ces txawm yog thawj thawj haiv neeg uas txawj siv cov hneev nti no coj los mus ua tsov ua rog ntag. Thaum no ces Swv Txhais Lam thiaj li xav zoj tias, Ub, ua li cas cov Hmoob no yuav muaj ib co txuj ci txawv luaj li? Ua li cas tam sim ntawd Swv Txhais Lam ntsia kiag rau puag tim roob no ua li cas txawm siv pom kiag ib pab tub rog mas coob tsis coob yog tib co tub rog Hmoob mas caij nees puv nkaus roob puv nkaus hav tuaj. Cov tub rog Hmoob ntawd mas yeej tsis siv ntaj li ntag, siv tib co hneev xwb tua tib teg puag tid tuaj, tib co xub mas ya dub nciab tso ntais puv nkaus qab ntuj tuaj. Xa tib teg cov tub rog Suav Swv Txhais Lam lawv cov tub rog mas tuag pawg lug puv nkaus tiag. Cov tub rog Hmoob tid mas caij nees mas dub vog sam nees ntws tuaj mas lawv xuas lawv cov hneev nti tua tuaj mus mas cov tub rog Suav mas pw pawg lug ib tiaj ib tiaj tuaj lawm xwb. Ua li cas Swv Txhais Lam ntsia kiag rau tom tiaj txawm siv pom loo ib tug tub rog ua li cas yog tib tug poj niam xwb. Ua li cas tus thawj hauv rog poj niam ntawd txawm siv rub rhe nws rab hneev tso plhuav ib tug xub hneev nti ya nrov fwb tod tuaj, thiaj li pom kiag ib tug thawj tub rog Suav ya loo pem los mus teb thaiv nkaus tus xub hneev ntawd ua nws daig ntsees. Tus tub rog ntawd cia li qaij qaij txhos caug ntua vau nrov toog, thiab hais rau Suav Txhaij Lam hais tias, Thawj tub rog, cia li coj peb cov tub rog rov qab tam sim no. Tam sim no mas cov Hmoob no tuaj coob heev tuaj lawm, peb yeej tsis yeej lawv kiag li. Ua li cas tam sim ntawd txawm sim hnov lub suab nees mas quaj heev lawm. Huab tais Tswv Xab Pov mam li nti nti sawv los mas ib ce lau av tag ntshav mas si lawm ntawm tej qhov ncauj. Ua li cas pom kiag ib tug thawj tub rog Hmoob nqa loo tib rab ntaj mas ntev tsis ntev sam nees ntws, muab nws rab ntaj tso khiav hauv av tuaj mus mas ncho pa lug, muaj peb tus tub rog Suav ya laj los mus thaiv. Tus thawj tub rog Hmoob ntawd xuas nws rab ntaj laim txiav tib tag ua nws peb tug tub rog Suav ntawd peb lub caj dab mas tu tag nrho ua tib ntxaig. Peb tug tub rog Suav ntawd vau nrov toog xyab hlua. Tus thawj tub rog ntawd tus txiv nees ya loo tod tuaj tsuj tib tag peb tug tub rog Suav ntawd hauv siab mas to ntshuv ntshav mam li vog. Tus nees ntawd mas tes taw mas lo ntshav li xwb ntag. Thaum Swv Txhaij Lam pom tus thawj tub rog ntawd ya laj tod tuaj txog ntua, tus txiv nees lam loo los mus txog ntua ntawm huab tais Tswv Xab Pov. Tus thawj tub rog ntawd thiaj li siav loo nws txoj siv tib tag khi nkaus huab tais Tswv Xab Pov sab tes rub rhe. Huab tais Tswv Xab Pov sawv tsees los mus. Thaum ntawd tus thawj tub rog ntawd thiaj li hais rau huab tais Tswv Xab Pov hais tias, Tus txiv, koj puas ua li cas? Thaum ntawd huab tais Tswv Xab Pov mam li ntsia kiag no ua li cas tus thawj tub rog ntawd ces txawm yog kiag Ntxoov Yaj Toog ntag. Thaum no huab tais Tswv Xab Pov mas yooj tag poob siab nthav. Huab tais Tswv Xab Pov thiaj li hais kiag rau Ntxoov Yaj Toog hais tias, Me tub, koj twb raug Suav muab ntes mus txiav caj dab rau puag tom vaj loog Suav lawm, ua li cas koj tseem nyob qhov no thiab? Ntxoov Yaj Toog thiaj li hais kiag rau Tswv Xab Pov hais tias, tus Ntxoov Yaj Toog uas lawv muab ntes coj mus tua ntawd, tsuas yog tus Ntxoov Yaj Toog tuav xwb. Kuv tus Ntxoov Yaj Toog no yeej tsis muaj hnub tuag kiag li. Thaum uas Swv Txhaij Lam pom dheev hais tias ua li cas Ntxoov Yaj Toog twb raug Swv Txhaij Lam lawv muab txiav caj dab lawm, tiam sis ua li cas Ntxoov Yaj Toog txawm siv tuaj txog rau ntawd lawm thiab, mas ua rau Swv Txhaij Lam mas yooj tag li. Swv Txhaij Lam thiaj li rub rhe tus tub rog ntawd rab ntaj txiav tib teg tus xub hneev nti ntawm Swv Txhaij Lam hauv siab ntawd tu nrho. Swv Txhaij Lam thiaj li sawv tsees, tiam sis mas tus xub hneev nti ntawd mas muaj tshuaj taug ntau heev li, txawm ua rau tus thawj tub rog Swv Txhaij Lam ntawd txhos caug ntua qhov muag daj vog. Ua li cas txawm cia li muaj ib pab tub rog mas coob heev, muaj txog li ntawm 20 30 leej ya laj tod tuaj los mus thaiv kiag Swv Txhaij Lam hauv ntej ya loo los mus. Thaum ntawd ces Ntxoov Yaj Toog thiaj li hais kiag rau huab tais Tswv Xab Pov hais tias, Tus txiv, koj cia li thim rov qab rau puag tid tam sim no. Thaum ntawd Ntxoov Yaj Toog thiaj li nqa loo Ntxoov Yaj Toog rab ntaj los mus nrog cov tub rog Suav ntawd sib txo siav sib tua tib pliag, cov tub rog Suav ntawd mas pw pawg lug. Ua li cas txawm sim pom kiag tus thawj hauv rog Hmoob uas yog tus poj niam, muab nws rab hneev nti tua ob peb tug xub tod tuaj xa tib teg ob tug tub rog Suav tshab plaws ya loo rau puag tom tiaj mas deb tsis deb nrov poog rau puag nrad lawm xwb. Tus tub rog poj niam tod txawm sim muab nws rab hneev khuam kiag rau ntawm tus nees lub taub hau, nws rho loo nws rab ntaj ya loo tod tuaj mus nrog cov Suav ntawd sib txo sib tua tib pliag ua nws cov tub rog Suav ntawd mas tuag pawg lug xwb ntag. Thaum no tus tub rog poj niam ntawd thiaj li hais kiag rau Ntxoov Yaj Toog hais tias, Tam sim no peb cia li rov qab rau puag tim roob tam sim no. Cov tub rog Suav no mas coob heev li, yog tias peb yuav tua nrog lawv xwb mas peb tua ib hnub ib hmo los cov tub rog Suav no yeej tuag tsis tag kiag li. Yog li ntawd peb cia li khiav rov qab rau puag tim cov roob cov hav tob tob puag tid, peb mam li mus siv peb lub tswv yim puag tid mas peb thiaj li yuav tua yeej cov Suav liab no. Thaum ntawd Ntxoov Yaj Toog muab cov tub rog ntawd tua tuag pawg lug, tig kiag mus saib ua li cas tus thawj tub rog Swv Txhaij Lam txawm siv ploj dua twg lawm. Pom cov tub rog Suav liab mas coob li coob tej tiag, tib co khaub ncaws hlau mas txaij zees ho nqa ntaj nqa hmuv mas txhij yiav xwb. Thaum ntawd Ntxoov Yaj Toog thiaj li nplawm loo nws tus nees teb quaj hwv lawm lem fias lawv kiag tus thawj tub rog poj niam ntawd qab, khiav mas pa av ncho lug rov qab rau puag tim roob lawm. Thaum Ntxoov Yaj Toog thiab tus thawj tub rog poj niam uas lub npe hu ua Swv Mog Mis, nkawd sam nees ntws lawv kiag huab tais Tswv Xab Pov qab los mus txog ntua puag tim taw roob tim no, mas tsuas pom Swv Mog Mis lawv cov tub rog mas tua hneev nti tim roob tuaj mas xa teb ua nws cov tub rog Suav mas tuag pawg lug tej tiaj tej tiaj tuaj mus xwb. Thaum no tus thawj tub rog Swv Txhaij Lam uas yog tus tub rog Suav liab, nws ntsia zoj ua li cas Hmoob yuav muaj cov txuj ci txawv luaj li. Thaum no tus thawj tub rog Swv Txhais Las thiaj li nthe nqho nws cov tub rog hais tias, cia li tsum tam sim no, tsis yoom raws cov Hmoob no mus kiag li. Tam sim no mas lawv muaj ntxiab cuab peb kev tag lawm, yog tias peb tseem raws lawv mus ntxiv thiab, ces peb mus mag lawv rooj ntxiab peb yuav tsum tuag xwb, cia li tsum thim rov qab tam sim no. Cov tub rog Suav liab ntawd thiaj li qw nroo ntws, cov tub rog Suav liab uas seem ntawd thiaj li thim tag nrho rov qab rau puag tim roob lawm. Ces Swv Txhais Las lawv cov tub rog thiaj li coj Swv Txhais Las nce dhau plaws lub roob ntawd rau puag sab nraud. Lawv mam li coj Swv Txhais Las coj los mus kho, vim tus xub hneev uas raug Swv Txhais Las ntawd mas muaj tshuaj kuab taug loj heev li. Tiam sis qhov uas Swv Txhais Las tsis tuag mas vim yog Swv Txhais Las lub tsho hlau ntawd tuab heev li. Thaum tus xub hneev ntawd raug lub tsho hlau dhia tag nrho ntawd xwb ces cov kuab taug tshuaj twb dhia tag lawm, yog li ntawd thiaj li ua rau Swv Txhais Las tsis tuag. Thaum no ces Swv Txhais Las cov tub rog tsuas yog tshuav li ntawm 200 leej kiag lawm xwb. Ces cov tub rog thiaj li hais rau Swv Txhais Las hais tias, Ub, thawj tub rog Swv Txhais Las, tam sim no mas peb tshuav li ntawm 200 tus tub rog lawm xwb, tiam sis mas cov tub rog Hmoob ntawd mas tseem tshuav coob heev li. Yog li ntawd peb yuav ua li cas txuas ntxiv? Tus thawj tub rog Swv Txhais Las thiaj li hais kiag rau nws cov tub rog hais tias, Tam sim no mas peb yuav tua tsis yeej cov Hmoob no lawm, vim cov Hmoob no mas heev dhau, thiab lawv muaj tej cuab yeej uas zoo tshaj peb cov no lawm ntau npaug. Yog tias peb tseem mus ze ntxiv thiab, ces peb kawg tuag xwb. Peb cia li rov qab khiav rau puag tom vaj loog huab tais Suav thiab muaj ntau lub tswv yim tshiab, peb mam li rov qab tuaj tua cov Hmoob no dua. Thaum ntawd ces Swv Txhais Las lawv 200 tus tub rog thiaj li tau coj lawv tus thawj tub rog Swv Txhais Las rov qab los mus rau puag tom vaj loog huab tais Suav lawm. Thaum no mas ua rau Swv Txhais Las mas ntshai heev li, thiab yeej xav tsis tag li ntag. Swv Txhais Las thiaj li xav hais tias, Ua li cas tus Ntxoov Yaj Toog no yuav mus heev luaj li? Twb muab nws coj mus txiav caj dab txiav tes txiav taw tag lawm, ua li cas nws ho tseem sawv rov qab los mus txog ntawm lub tshav rog no thiab? Mas yeej ua rau Swv Txhais Las mas yeej tsis nkag siab li ntag. Thaum huab tais Tswv Xab Pov lawv cov tub rog Hmoob ntsia zoj ua li cas cov tub rog Suav liab ntawd cia li thim thiab khiav rov qab tag lawm tau ib hnub ib hmo. Ua li cas ntsiag to xwb cov tub rog Suav liab ntawd yeej tsis tuaj li lawm. Thaum no ces cov tub rog Hmoob lawv mam li paub hais tias tej zaum cov Suav liab ntawd yeej yuav tsum khiav rov qab mus rau puag tom vaj loog huab tais Suav lawm xwb ntag. Thaum no ces Tswv Xab Pov thiaj li hais rau Ntxoov Yaj Toog hais tias, Me tub Ntxoov Yaj Toog, ua li cas koj twb raug Swv Txhais Las lawv muab ntes mus rau puag tom vaj loog huab tais Suav lawm, ua li cas koj ho tseem rov qab los txog qhov no thiab? Ntxoov Yaj Toog thiaj li hais rau Tswv Xab Pov hais tias, Yog hais tias tsis muaj tus thawj hauv rog no tuaj pab kuv, ces kuv yeej tsis muaj txoj sia rov qab los txog qhov no lawm. Thaum ntawd Tswv Xab Pov thiaj li hais kiag rau tus thawj tub rog poj niam ntawd hais tias, Tus me ntxhais, koj yog leej twg? Ua li cas peb cov Hmoob ho tseem muaj ib tug poj niam uas muaj lub peev xwm thiab tshaj lij ib yam li koj thiab? Thaum ntawd Swv Mog Mim mam li teb rau huab tais Tswv Xab Pov hais tias, Txiv huab tais, kuv lub npe hu ua Swv Mog Mim. Kuv txiv ces txawm yog Tswv Liaj Kaub. Kuv txiv yog ib tug tswv zos uas nyob rau sab qaum teb puag pem Hmoob teb Hmoob chaw sab hnub tuaj pem ntag. Thaum no ces huab tais Tswv Xab Pov mas zoo siab kawg nkaus. Huab tais Tswv Xab Pov thiaj li hais kiag rau Swv Mog Mim thiab Ntxoov Yaj Toog nrog rau cov tub rog Hmoob sawv daws hais tias, Yog tias peb cov Hmoob thooj siab koom ntsug li no xwb, mas cov Suav liab no yeej tsis muaj hnub yuav tuaj rhuav tshem thiab tsuj tau peb liaj ia teb chaws kiag li. Thaum no ces Ntxoov Yaj Toog thiaj li hais rau huab tais Tswv Xab Pov hais tias, Tam sim no mas peb muaj tub rog coob heev nyob rau sab teb chaws no lawm, mas yog li ntawd koj cia li coj ib co tub rog cia li rov qab rau puag nram peb zos hauv Kuam Txhaij tam sim no xwb, vim tsis paub hais tias nyob rau puag nram zos nrad tam sim no muaj dab tsi tshwm sim tuaj lawm. Huab tais Tswv Xab Pov thiaj li tau coj kiag ib co tub rog thiab rov qab los mus rau puag nram huab tais Tswv Xab Pov lub teb lub chaw lawm. Thaum no ces Ntxoov Yaj Toog nrog rau tus thawj tub rog Swv Mog Mim thiab nws cov tub rog hneev nti, lawv thiaj li nyob kiag sab teb chaws no tos zov saib puas pom cov tub rog Suav liab ntawd rov qab tuaj lawm. Tiam sis lawv zov tau tsib hnub yeej tsis pom cov tub rog Suav liab ntawd tuaj li lawm ntag. Tiam sis lub sij hawm lub caij nyoog ua ntej li ob hnub thaum Swv Txhaij Las thiab huab tais Tswv Xab Pov lawv tab tom sib ntaus sib tua nyob rau sab teb chaws no, ces nyob rau puag nram huab tais Vwj Paj Yias lawv sab teb chaws, ua li cas pab tub rog Suav liab uas yog Tsaub Taj thiab 2000 tus tub rog, lawv txawm tuaj txog ntua rau puag nrad. Lawv tau tuaj tawm tsam tuaj tua cov zos Hmoob uas nyob rau sab qab teb puag nrad, mas ua rau niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws mas tuag coob heev li thiab ntag. Tsaub Taj lawv cov tub rog twb los mus tua tau cov Hmoob cov zos tawg muaj li ntawm 10 lub zos kiag lawm. Thaum no ces Vwj Paj Yias lawv mam li paub hais tias tam sim no lawv tab tom raug Suav liab puav tua lawm ntag, vim hais tias lub sij hawm lub caij nyoog tsis tau puv li qhov uas lawv teem tseg rau Suav liab, tiam sis ua li cas Suav liab txawm sis tuaj tua lawv ua ntej lawm. Thaum no Vwj Paj Yias thiaj li txhib kiag Vwj Paj Yias 500 tus tub rog xwb. Vwj Paj Yias thiaj li tso kiag 500 tus tub rog zov kiag Vwj Paj Yias lub zos Theeb Looj. Vwj Paj Yias thiaj li coj kiag Vwj Paj Yias 500 tus tub rog thiab caij nees. Vwj Paj Yias thiaj li ev kiag Vwj Paj Yias rab ntaj uas hnyav li ntawm 100 nphau. Vwj Paj Yias lawv thiaj li tuaj loo rau puag sab qab teb tuaj mus rhuav tshem thiab tua cov Suav liab no ntag. Vwj Paj Yias lawv tau nrog cov Suav liab muaj txog li ntawm 2000 tawm tus tub rog sib ntaus sib tua muaj ceem kawg nkaus. Lawv sib ntaus sib tua los tau peb hnub peb hmo, Suav liab mas tuag coob heev li. Thaum no Vwj Paj Yias cov tub rog twb tuag tag yog 100 leej lawm. Vwj Paj Yias cov tub rog mas yog tib co uas tshaj lij heev li. Thiab tsis tas li ntawd los cov Suav liab no yeej tsis muaj leej twg yuav txav tau ze Vwj Paj Yias li ntawm 10 daj kiag li ntag. Thaum lub sij hawm ntawd Vwj Paj Yias yog Hmoob ib tug thawj hauv rog uas tshaj lij thiab muaj peev xwm heev li, thiab Vwj Paj Yias rab ntaj uas hnyav li ntawm 100 nphau mas yeej tsis muaj leej twg los txav ti li ntag. Leej twg los ze li ntawm Vwj Paj Yias li ntawm 10 daj xwb, mas thaum Vwj Paj Yias laim thiab txiav Vwj Paj Yias rab ntaj tuaj mus mas tus neeg ntawd mas tu nrho tu nrho xwb ntag. Vwj Paj Yias tau siv nws rab ntaj los mus nrog cov tub rog Suav liab ntawd sib ntaus tau ib hmos kaj ntug plaws. Thaum ntawd Vwj Paj Yias cov tub rog twb tuag tag tshuav li ntawm 200 leej lawm xwb, tiam sis mas cov tub rog Suav liab ntawd mas twb tuag tag li ntawm 1500 leej, tshuav 500 tus tub rog lawm xwb ntag. Thaum no mas ua rau tub rog Suav liab mas ntshai Vwj Paj Yias heev li, vim yeej tsis muaj leej twg yuav txav tau ti Vwj Paj Yias kiag li. Thaum ntawd tus thawj tub rog Suav lub npe hu ua Tsaub Taj thiaj li xav zoj tias, Ua li cas tus Hmoob no yuav mus heev luaj li? Nws rab ntaj mas loj ntev thiab hnyav heev li, yeej tsis muaj ib tug tub rog twg yuav txav mus ze tus Hmoob no rab ntaj kiag li ntag. Yog tias leej twg lam mus ze kiag xwb mas tus ntawd caj dab tu nrho, duav tu nrho xwb ntag. Ua li cas tus Hmoob no yuav mus heev luaj li? Nws ib leeg tua kuv cov tub rog ib hnub ib hmo xwb, kuv cov tub rog muaj peev xwm tuag tag nrho yog 1000 leej lawm ntag. Ua li cas tus Hmoob no yuav mus heev luaj li? Thaum no Vwj Paj Yias cov tub rog tshuav li ntawm 200 leej lawm xwb. Vwj Paj Yias thiaj li hais rau Vwj Paj Yias cov tub rog hais tias, Kuv cov kwv tij sawv daws, tam sim no nej suav tsawg lawm, nej tsis tham yuav siv nej lub dag lub zog los mus tawm tsam thiab tua cov Suav liab no kiag li. Cia kuv uas yog nej tus thawj hauv rog kuv mam li sawv nres nroos rau tom hauv ntej no thiab thaiv cov Suav liab no xwb. Yog tias leej twg tseem txav tuaj ib tawm thiab tus ntawd yuav tsum tuag xwb. Ces thaum no Vwj Paj Yias thiaj li nqa loo Vwj Paj Yias rab ntaj hnyav li ntawm 100 nphau ya laj rau tom tiaj, tsuas mas hliv ntws. Thaum no cov tub rog Suav liab ntsia Vwj Paj Yias rab ntaj mas loj heev li ntag. Thaum ntawd tus thawj tub rog Tsaub Taj thiaj li nthe qho nws cov tub rog ya loo 15 leeg tuaj. Thaum tuaj txog ntua ntawm Vwj Paj Yias ib sab xwb, Vwj Paj Yias rho loo nws rab ntaj laim tib teg xwb ua nws cov tub rog Suav ntawd mas ya nrov voog rov qab ua nws nrov npij nphooj npij nphooj rau puag tod. Ua li cas cov tub rog Suav ntawd sawv tsees los ntuav ntuav ntshav, vau nroo ntws tuag tag nrho lawm ntag. Ces thaum no tus thawj tub rog Suav Tsaub Taj, nws ntsia zoj nws cov tub rog yeej ua tsis tau li cas rau Vwj Paj Yias kiag li. Tsaub Taj thiaj li nthe nqho Tsaub Taj cov tub rog hais tias, Nej cia li txav los tom ntej no, cia kuv mam li qhia cai rau tus yawg Hmoob ntawm koj soj. Tsaub Taj cov tub rog thiaj li thim tag nrho, Tsaub Taj thiaj li nqa loo Tsaub Taj rab ntaj mas ntev tsis ntev tawm plaws tuaj tom no los mus. Tsaub Taj thiaj li ya loo rho loo rab ntaj los mus txiav ob peb teg, ua li cas Vwj Paj Yias rab ntaj ntawd mas loj heev li. Vwj Paj Yias siv nws rab ntaj los mus thaiv xwb ua nws txim mas ya liab pes vog, yeej tsis ua li cas li ntag. Vwj Paj Yias thiab tus thawj tub rog Suav Tsaub Taj nkawd tau sib ntaus sib tua los mus tau ib tav su, mas ua rau Tsaub Taj mas ib ce mas ntuag khaub hlab tag ntshav mas si lawm. Thaum ntawd mas Tsaub Taj rab ntaj mas twb dam tag li lawm ntag, ho Vwj Paj Yias mas yeej tsis ua li cas li, tsuas pom Vwj Paj Yias tej tsho tej mas ntuag ntuag xwb, Vwj Paj Yias yeej tsis tau ua li cas kiag li ntag. Tsaub Taj thiaj li rov qab nplawm loo Tsaub Taj tus nees ya loo tod tuaj, Vwj Paj Yias thiaj li teb nplawm Vwj Paj Yias tus nees quaj heev lawm kiag av ncho loj tom no mus. Tsaub Taj siav Tsaub Taj rab ntaj tib teg tuaj mus, Vwj Paj Yias thiaj li xuas nws rab ntaj laim txiav tib teg tod los mus xa ua nws Tsaub Taj rab ntaj plam plhuav ya loo nrov fwj rau pob tom tij lawm. Vwj Paj Yias rab ntaj siav si los nplawm tib teg Ab, tsauv tag ua nws tsauv tag puav rhees saum tus nees saum nraub qaum nws voog rau puag nrad nrov nphoob av mas ncho pa lug. Vwj Paj Yias thiaj li nplawm rau nws txoj hlua nees lem fiav nrov voog rau nrad. Tus nees quaj mas heev lawm tswj av mas ncho loj. Vwj Paj Yias tus nees coj Vwj Paj Yias mus txog ntua nram tsauv tag, Vwj Paj Yias tsa los nrab ntaj npuaj tib teg saud los mus ua nws av mas tawg nrov toog ncho pa lug. Ua nws tus thawj tub rog Suav tsauv tag ntawd lub taub hau mas tawg tag nrho, hlwv mas dhia dawb vog qawj qees rau puag hauv av xwb. Vwj Paj Yias thiaj li rho loo rab ntaj loj loj ntawd tsa loo rau saum ntuj thiab hais kiag rau cov tub rog Suav liab ntawd hais tias, peb cov Hmoob no peb yeej tsis nyiam neb cov Suav ntawm koj txoj kev caij tsuj kiag li. Thaum ntawd Vwj Paj Yias cov tub rog Hmoob thiaj li qw ntho pem no los mus muab cov tub rog Suav ntawd thuav tua ua nws. Xa cov tub rog Suav liab ntawd mas tuag tag nrho tsis seem tsis dim ib tug kiag ntag. Ces tsauv tag 2000 tus tub rog uas nrog tsauv tag tuaj rau yav qab teb ces raug Vwj Paj Yias lawv muab tua tuag tag nrho tsis dim ib tug rov qab mus tsev li ntag. Ces thaum lub sij hawm tus thawj tub rog Suav Swv Txhaij Lam thiab nws cov tub rog khiav rov qab mus txog rau puag tom vaj loog huab tais Suav, ces thiaj li mus qhia rau txiv huab tais Suav hais tias, txiv huab tais Suav los, tam sim no mas cov Hmoob no mas tshaj lij thiab muaj peev xwm heev li, thiab cov Hmoob no mas vam meej tshaj peb cov Suav no lawm ntau npaug thiab lawv muaj coob heev li, coob tshaj qhov uas peb xav lawm. Tam sim no mas peb cov tub rog mas raug cov Hmoob no muab tua tuag tag, yeej tsis dim li ntag. Thaum lub sij hawm ntawd ces huab tais Suav thiaj li hais rau Swv Txhaij Lam hais tias, cov Hmoob no ua li cas yuav mus heev luaj li? Yog hais tias koj tus Swv Txhaij Lam ntawm koj mus tua tsis tau cov Hmoob no lawm, mas ntshe yeej yuav tsis muaj leej twg yuav tua tau cov Hmoob no li ntag. Thaum ntawd ua li cas lawv tos tau ob hnub los yeej tsis hnov xov txog ntawm Tsaub Taj lawv cov tub rog li. Huab tais Suav thiaj li tso neeg tuaj mus soj, ua li cas Tsaub Taj lawv cov tub rog mas tuag pawg lug puv nkaus roob puv nkaus hav tsw lwj ntxeg lawm xwb. Ces huab tais Suav cov neeg thiaj li rov qab los qhia rau huab tais Suav hais tias, Ub, txiv huab tais lauj, tam sim no mas peb cov tub rog uas mus rau yav qab teb mas raug cov Hmoob ntawd muab tua tuag tag, yeej tsis dim tsis seem ib tug kiag li ntag, tuag puv roob puv hav mas tsw lwj ntxeg xwb. Mas huab tais Suav mas nyiam nrig khov kho npuaj rooj mas tib tag rooj mas dhia rhees xwb ntag, cov neeg ntsej muag Hmoob no ua li cas yuav mus heev luaj li no? Yog ntxov paub tias cov Hmoob no yuav heev npaum li no, puag thaum ub muab cov Hmoob no tua kom tuag suaj kaus kom tag nrog txiv yawg mus, hnub no cov Hmoob no yeej yuav tsis heev npaum li no ntag. Yog tias cov Hmoob no heev npaum li no lawm, peb siv tub rog mus tua cov Hmoob no xwb yog tua tsis tau. Peb yuav tsum tau nrhiav lwm lub tswv yim, thiab nrhiav kom tau cov neeg uas tshaj lij, kom peb cov tub rog mas yog tib cov neeg txawj xwb, peb mus tua cov Hmoob no mas peb thiaj li yuav yeej. Yog tias peb lam tau lam xa peb cov tub rog mus tua cov Hmoob no xwb mas txawm muaj coob npaum li cas los yeej tsis txaus cov Hmoob no muab tua kiag li. Ces huab tais Suav thiaj li hais rau Swv Txhaij Lam lawv hais tias, tam sim no mas peb ua li cas los peb yeej tua tsis yeej cov Hmoob no, mas yog li ntawd peb yuav tsum ua siab txias txias thiab nrhiav kom tau ib co neeg uas tshaj lij, txawj tua ntaj, thiab yog cov thawj hauv rau uas siab tawv, mas peb mam li nrhiav lwm lub tswv yim mus txov mus tua cov Hmoob no, mas peb thiaj li yuav yeej. Ces thaum ntawd Swv Txhaij Lam lawv cov tub rog thiaj li nyob twj ywm thiab tsis rov qab tuaj mus nrog Hmoob ua tsov ua rog kiag li ntag. Thaum no ces twb tau kiag li peb lub hlis lawm, ua li cas cov tub rog Hmoob tos tos yeej tsis pom Suav liab rov qab tuaj li. Ces cov Hmoob lawv thiaj li paub hais tias yuav tsum yog Suav liab ntshai peb cov Hmoob, Suav liab tsis kam tuaj ua tsov ua rog lawm ntag. Thaum no huab tais Tswv Xab Pov thiaj li hais rau cov Hmoob sawv daws hais tias, tam sim no mas tej zaum yog Suav liab ntshai peb lawm ntag, Suav liab thiaj li tsis tuaj ua tsov ua rog rau peb lawm. Mas txij no los tod tej zaum cov Suav liab no yuav tsis tau luag tuaj mus sau se ntawm peb cov Hmoob lawm. Tsis tas li ntawd los tam sim no mas peb cov Hmoob tsis txhob nyob ua sab ua sua, yuav tsum khiav los mus sib raws los mus nyob ua pab ua npoj, mas peb thiaj li yuav tiv thaiv tau peb haiv neeg, thiab peb thiaj li tsis raug peb tus yeeb ncuab muab peb txov muab peb tua kom tuag tu noob. Thaum lub sij hawm lub caij nyoog uas zoo li no lawm, ces peb cov Hmoob sawv daws thiaj li tau khiav rhais chaw los mus nyob ua pab ua npoj coob coob rau Hmoob teb Hmoob chaw, zej zog mas loj dav heev li. Ho nyob li ntawm tus thawj tub rog Swv Mog Mis, nws kuj coj nws cov tub rog hneev nti thiab khiav rov qab rau puag yav qaum teb puag pem Tswv Liag Kaub lawv lub teb lub chaw tag lawm. Ces thaum lub sij hawm no, ib tsoom tub rog Hmoob sawv daws thiab cov Hmoob lawv thiaj li ntsia thiab thiaj li pom tau hais tias huab tais Tswv Xab Pov mas nws yeej muaj zoo txuj thiab yeej tshaj lij heev lawm, tiam sis mas yog muab piv rau Vwj Paj Yias mas yeej tsis tau npaum li Vwj Paj Yias kiag li. Thaum no ces Tswv Xab Pov thiaj li hais rau tsoom Hmoob sawv daws hais tias, tam sim no kuv yuav muab kuv tus huab tais thiab kuv lub meej mom huab tais no tso rau Vwj Paj Yias ua tus tuav, vim Vwj Paj Yias thiaj li yog ib tug neeg uas tshaj lij, thiaj li yuav tuav tau peb haiv neeg, thiab lwm haiv neeg thiaj li saib taus peb haiv neeg Hmoob no. Yog li ntawd ces huab tais Tswv Xab Pov thiaj li muab tus huab tais Hmoob hloov rau Vwj Paj Yias lub sij hawm ntawd lawm. Ces Vwj Paj Yias thiaj li tau los ua Hmoob tus huab tais nyob rau thaum xyoo 1796 nyob rau hauv lub zos Theeb Looj. Tom qab thaum Vwj Paj Yias tau sawv los ua huab tais, ces Tswv Xab Pov thiaj li mus ua ib tug thawj hauv rog loj nyob rau ntawm huab tais Vwj Paj Yias hauv ntej. Thaum Tswv Xab Pov hloov mus ua ib tug thawj tub rog lawm, Tswv Xab Pov tau siv tag nrho nws lub tswv yim, siv tag nrho nws lub peev xwm los mus tawm tsam thiab tua yus tus yeeb ncuab, yeej tsis nco xam tsis nco khib txog huab tais Vwj Paj Yias kiag li ntag. Thiab Tswv Xab Pov yuav siv kom tag nws lub peev xwm los mus thaiv nws haiv neeg, thiab ua kom tau ib tug thawj tub rog tshaj lij thiab muaj peev xwm siab tawv rau huab tais Vwj Paj Yias ntag. Ces thaum lub sij hawm no Ntxoov Yaj Toog thiab Tswv Xab Pov nkawd yog ob tug thawj hauv rog loj uas nyob rau ntawm huab tais Vwj Paj Yias hauv ntej, thiab sawv cev tua Suav liab tua Suav rog, yam yeej tsis ntxhais tuag thiab yeej tsis xam khib li ntag. Ces thaum Hmoob muab Vwj Paj Yias tsa los ua ib tug huab tais lawm, mas ua rau Suav thiab lwm haiv neeg mas ntshai Hmoob heev li, vim lawv ntshai Vwj Paj Yias rab ntaj, Vwj Paj Yias rab ntaj ntawd mas hnyav heev li. Thaum lub sij hawm no ces txawm ua rau Vwj Paj Yias rab ntaj mas muaj koob nto moo lug ncha thoob plaws li av Suav. Ces tom qab thaum Tswv Xab Pov tau muab nws tus huab tais hloov rau Vwj Paj Yias lawm, Tswv Xab Pov thiaj li coj nws haiv neeg uas nyob rau sab hauv Kuam Txaij rhais chaw thiab los mus nyob koom rau hauv Vwj Paj Yias lub zos uas nyob rau hauv lub zos Theeb Looj lub sij hawm lub caij nyoog ntawd lawm. Ho nyob li ntawm Tswv Liaj Kaub uas yog Tswv Mog Mis lawv cov nyob rau yav qaum teb tuaj pem los lawv yeej muaj ib co tub rog uas coob heev li thiab tshaj lij tua hneev thiab tshaj lij tua ntaj kawg nkaus li. Ces thaum lub sij hawm Suav liab tsis tuaj tua rog lawm, ces cov Hmoob uas txawj coob leej ntau tus thiaj li rau siab ntso los mus qhia rau tej tub rog Hmoob sawv daws kom txawj tua ntaj, kom txawj tua hneev, thiaj li yuav mus tiv thaiv, thiab thiaj li yuav tua tau cov Suav liab no tsis pub kom tuaj caij tsuj cov neeg Hmoob kiag li ntag. Yog li ntawd nyob li ntu no, ces kuv tsuas muab tham coj los mus tso tseg thiab xaus li no ua ntej xwb. Es kuv vam thiab cia siab tias thaum nej sawv daws nrog kuv peb mloog Ntxoov Yaj Toog los mus txog rau qhov no, nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Es txawm nyob li ntu no kuv ho tham tau zoo li cas yuam kev qhov twg los kuv tsuas yog tham rau peb mloog tsim kev lom zem ua ke xwb. Es peb mam li soj qab mloog nyob li Ntxoov Yaj Toog ntu tom ntej no.